Mɛ ce lɛ́ɛ mi, mǐ lɛ́ kɔ wá agba ɔ́ sá, mǐ lɛ́ kɔ wá agba ɔ́ sá, mi dó gbe nú Asenɔgbɛ́zi, bó ɖɔ lé ényí a ma xo vodún ǎ, a ka si nyí hunnɔ a? É kpɛ gúdo kpɛ. Ná a ma hɛn vodún kpɛ kpɔ́n. A ná dɛ nyí hunnɔ sín vǐ ɔ́. A dɛ bɛ nyí hunnɔ sín vǐ lɔ. Vodún lɔ a ɖó ná nya hwɛ gbé ná mɔ dó ná vodún lɔ. Ná xo dó xɔ wɛ. Ɛhɛn. Hwɛ mɔ ɖɔ lé ná nyí vodún xo tɔn mɛ ɖɔ. É ɖó ali o jí. Sɛ́nu mɔ e jɛ yɛ ɖo. A ma nya o. A yi hun kpá mɛ a? A ɖɔ mlɛ yi lɛ yi hun ɖe. A ɖɔ hun o. A ma nya kplaku gbɔn a? A ɖɔ kplaku sí o. A bɛ o. Ya ya dogi. To ɖo fí ɖé, fí tɛ́ tɛ́ nɔ gbɔn. Ahan, bẹ́ẹ̀ ni. Vodún a ná xo wɛ. A do bɛ yi hun nɔ. Trɔn kpétɔ́ ɖé ka ní agi lɔ trɔn lɔ a ná da. Wɛ nyɔ kpɛ́n xo fínɛ́. Ayi te gɔnu wa. Wɛ a do lɔ hun lɔ lé. Amɔ gbɛɖe lɔ ma ɖi ke, amɔ gbɛɖe gbɛɖe alo xo lɛ ɖɔ lɔ. Gbɛɖe Mawu. O bɛ jí lɛ mi, mi dó gbe nú mi. O é vɛ́ nú mi kpɛɖé, é vɛ́ nú mi kpɛɖé bɔ mǐ ná ɖɔ ama e lɔ ɖo ahwan gbá nu ɔ́, mǐ ná ɖɔ xó tɔn. Lo ɔ́, ama ɔ́ ɖě e mǐ ma ná kpé bó xlɛ́ yɛ tɔn mi din ǎ ɔ́, é wɛ nyí nǔ e vɛ́ adɔ mɛ kpɛɖé ya jɛ mɔ kpo ɖo nukɔn. É ma dobu o mɛ mɔ o gi ama ye gi ama ni. Bɔ ya yi lɔ nyikɔ tɔn dédé ɔ́, gbɛtɔ́ hɛn gi ɖɔ mlɔ anyikɔ ni nɛ, é hɛn kan si ɖɔ mlɔ ama ɖe yi lɔ ni yi xlɛ́. Amɛ lo ɔ́, cóbónú mǐ si wá yi vɔ̌gbɔ́n jí ɔ́, cóbónú mǐ ná mɔ vɔ̌gbɔ́n jí ɔ́ kpɔ́n, mǐ si sɔ́ tɛ́nkpɔ́n bó sɔ́ d'é mɛ bɔ ya gan wa. Mi mɔ kpɔ́n ɖó mi a ɖɔ nú Yaɖégo bɔ é ná wa azɔ̌ énɛ́ ɔ́ nú mi. Bó ná tɛ́nkpɔ́n bó ná sɔ́ wá ɖó fínɛ́ nú yě. É jló ma mɔ tɛgbɛ dɔn. Dava kúdó sá yɔ yi kɔ lɔ ma lɔ tó kàjí ń jlɛ́ kpɛ̀lí. Nu ma ma lɔ nɔ é yi ɖíe, é yi ɖíe. Wěgbé nu mɛ mɔ ɖó sí nyikɔ lɔ sí ɔ́, ɖó ye ɖɔ mlɔ ma gɛ mɛ nyikɔ lɔ. Un blɛ́ ali wa. Ama e lɔ ɖo ahwan gbá nu é, mɛ lɔ xo ava kúkú abɔ. Tónú ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ ɖo xɔ mɛ fí. Aklúnɔ gbɛɖutɔ́ wɛ mǐ ná dó kpɛ́ ná ɖɔ ní kú cɛ́ dó azɔ̌ tɔn. É nɔ zé funfun dó awɔntín mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ bɔ mǐ nɔ ɖo go yí wɛ zǎn kéze. Éyɔ́, ahwan gbá nu. Nǔgbó, égbé ɔ́, mǐ ná kɛ nu dó ama ɖokpó bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ ahwangbánú. Ényí ɖɔ gbě nyɔ́, dɛnyagbétɔ́ ná ko nǔ. É lɛ́ nylá, dɛnyagbétɔ́ é ná ko nǔ. Hwisú, dɛnyagbétɔ́ hwisú wɛ è nɔ ɖɔ. Hwisú ná ko nǔ. Ahwangbánú. Owó tɔn tún mi ɖɔ ògbé nylá, dɛnyagbétɔ́ ná ko nǔ. Ényí agbě ma nylá lɔ, wú ahwlɔ gɔ aṣọ mɛ sí. Azɔn nabí hwɛ ka mɔ nyɛ bɔ nyɛ nylá nukúnmɛ dó we kpɔ́n? Ló tɔn ɖe gbé nya to mɛ ló ma mɔ lɔ wa xomɛ gblé lɔ, xomɛ gblé lɔ. É nyí ɖɔ a nyí mɛɖé bó nɔ gbɛ mɛ fí bó ɖó vivo ɔ́, a nyí mɛɖé bɔ suúlu ná kpé we. Ɖó nǔ e ná gbɔn akɔ́n towe ta bó ná wá yi lɛ́ɛ, a sixú xa ǎ. A ná mɔ ɖě bɔ é ná hun zo. Bɔ a yí hwenɛ́nu a zé sin fífá bó nu bó kpɔ́n fí e é ná ɖó hlɔ̌nhlɔ́n tɔn fó ɖó é. Énɛ́ ɔ́, é nɔ hán gbɛ mɛ fí gbeɖé ǎ. Fí énɛ́ wɛ è nɔ nyí súnnu glegbenu ɖe. Ama e ɖɔ mǐ ɖe ɔ́, ama ɖé wɛ bɔ é ɖó nǔ cɛ́kɛ́cɛ́kɛ́ ɖé wútu. É nɔ ná ama ɔ́, bɔ ama ɔ́ sín wútu lě ɔ́, é nɔ lɛ́ ná nǔ pímpímpí, épine, nǔ kpɛví pímpímpí ɖé. É nɔ sɔ́ mɛ wɛ ǎ. Mais ama ɔ́ nɔ jí éɖée bó nɔ ɖó ama. Bó nɔ cí nǔ sóví ɖɔhun cúcúcúcú gbɔn wútu. Ɖé nú é ma ko su ǎ, é nɔ ɖó ǎ. Nú é ma ko ɖó xwe, é ná ɖó n'i ǎ, ɖó é ɖokpó ɖokpó nɔ ɖó temps tɔn cóbó nɔ ɖó. Temps ma wá ǎ, é ná ɖó ǎ, é ná ɖo lisse. Mais é ka ɖó ɔ́, amɔ̌ é ná tɔ́n nǔ sóví ɖɔhun cúcúcúcú gbɔn wútu. Nǔ énɛ́ ɔ́, nǔgbanú ɖaxó ɖokpó wɛ. Fí e nyǐkɔ tɔn é jɛ tomɛ ɖe ɔ́ nɛ́. Ɖó nɔví mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, ɖó égbé din ɔ́, nǔ e jló yě wɛ yě nɔ wa. È sɔ́ nɔ kpɔ́n ɖɔ nǔ élɔ́ un ka wa ɔ́, é ná sɔgbe a? Ama e ɖɔ mǐ ɖe ɔ́ pɛ́ énɛ́ jɛ agba jí. É ná cɛ nú bravo Akilas. Akilas, é ná cɛ. Alors c'est Query. Aki, Aki. Azɔ̌ e kplɔ́n é ɔ́. É nɔ wá sí. Akilas, é ná cɛ nú we. Ma kɛ gba lɔ mɔ. Ló kpa gbé tɔn ní gbangban gbédégbédé. Ama nɛ, ama nɛ. Hǔn nǔ e jí ɖɔ mǐ ɖe ɖ'ayǐ ɖɔ é nyí épine, nǔ sóví ɖɔhun, é mɔ ni mǐ ɖe ɖo ama ɔ́ jí. Gají, gají. Nɔví mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ɖo tɛ́ntin mɛ fínɛ́ bó lɛ́ kɔ ɖ'ayǐ. È ɖó walɔ ɖé lɛ́ɛ ɖó égbé bɔ walɔ ɔ́ é sɔgbe ǎ. Ényí ɖɔ nyɛ kpó hwi kpó xɔ́ntɔn wɛ mǐ nyí vla nɔ vo, bɔ un nɔ wá xwé towe gbe din, bɔ un ka mɔ nǔwatɔ́ ɖé alǒ un ko ɖó walɔ mɔ̌ ɖɔhun ɔ́, nǎ kɔn nǔɖé ɖó kɔ́ mɛ, bɔ mi mɛ we lɛ́ɛ mi ná wɔ́, bɔ nyɛ ɔ́ nyɛ ná wá jǎwe hwɛgbónú mi gbé. Hwenɛ́nu ɔ́ nyɛ ɔ́ nyɛ ná lɛ́ kpé nǎwe ɔ́ wú gbɔn fínɛ́. A mɔ ɖɔ ké nǔ e ɖɔ un ɖe ɔ́ nǔ nyanya wɛ mɛ. Ganjí, ganjí, yě nɔ ba wlɛnwín dó mɛ, bó nɔ dó gbakíjá asúkpási kpó mɛ, bó nɔ lɛ́ yí xɔ́ntɔn, bó nɔ wá hwɛ ɖɔ gbogbo mɔ̌ mɔ tɛn ba mɛ ɖɔ chance. Ganjí. Ó ná blɛ́ we ǎ. Xó ɔ́ ɖe. Yovo ɖɔ solution. Kpɔ́n gbɔ nɛ́ ko wá nukɔn towe nɛ́. Ama énɛ́ wɛ nǎ ba. Mɛ e dó akíza bɛbɛ bɔ zǐngídi. Bɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn nɔ jɛ ɖo xwé ɖé xwé ɖé gbe. Bɔ vivo ná asú kpó asi kpó ǎ. É má sín asú kpó asi kpó wú nɛ́. Nǔ e wǎ zán ɖo xwé yětɔn gbe ɔ́, é wɛ ɖo awǎ énɛ́ ɖó ɖo yě jí wɛ. Xɔ́ntɔn towe ɖě a zun bɔ é ɖo asi towe jló wɛ ɔ́. Zɔn jɛ zɔn fɔ́n. Amɔ̌ nɛ́ ɖɔ égbé ɔ́ nyɛ ɖó xɔ́ntɔn ɖé ɔ́, nyɛ ɖésú gbɛtɔ́ wɛ un lɛ́ ɖó. Xɔ́ntɔn ɖěvo zɔn ɖe ǎ. É wá ɖó midɛɛ lɛ́ɛ, midɛɛ fí. Midɛɛ mi ɖo fí o. É fí wɛ ná wá mɔ mi a? Ó ɖo xwé gbe ɔ́, nyɛ ɖokpónɔ wɛ un ɖó. Hǔn ɖó jiɖe dó nyɛɖée wú. Mɛ e kpo lɛ́ɛ ma ɖó jiɖe dó yě wú gbeɖé ó. Gbɛtɔ́ mɔ̌ ɖɔhun lɛ́ɛ ɖě nɔ bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn. Ama énɛ́ wɛ mǐ ná mɔ, bó ná mɔ atá mǐtɔn akpa ɖokpó. Atá, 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 atá. Nɛ́ a zé atá ɖě ɖa amasin énɛ́ ɔ́, é ná xo ɖo xu ɔ́ mɛ dandan, é má xo ǎ hǔn é wa azɔ̌ ǎ. A hun atá ɔ́, é ná ɖɔ kocokoco ɖo nǔ ɔ́ mɛ. Atá énɛ́ wɛ è nǎ zé ɖó amasin ɔ́, è nǎ ba ama énɛ́ ɔ́ 16. Ɖě ɖó épine ɔ́ mɔ̌, 16, bó ná zé atá ɔ́ ɖó do ná, bó ná ɖa amasin tɔn, bɔ è nǎ húnhún gbɔn xwé gbe kpowun. É xwe ɖokpó nú ma nɔ bló ɖokpó é nylá ǎ. Nú ɖěbǔ ná bo jɛ flɛ́ ɖo azɔ̌ ɖě ná wa wɛ ǎ. A flɛ́ bǐ. Agbiti ɔkɔ. Nǔ e ɖɔ è ɖe ɔ́, yɛ yi sín tomɛ wɛ. Nǔ ɖě jɛ fínɛ́ ɖo azɔ̌ ná wa wɛ ǎ. Yo mi nɔ te. Gbɛ yi ma ma lɔ lé dédé ɔ́. Lo hɛn an dan jɛ. É ma ɖe ɖó nya gbakija an dan jɛ ɖo ní kpowun. Òun jɛ kɔ xɔ mɛ. Yovó ylɔ́ ɖě ɖɔ prévention nɛ hwɛ bló nɛ́. A sɔ́ nǔ ɖ'ayǐ. Mɛ ɖe a sɔ́ nǔ ɖe ɖo fínɛ́ bó ɖɔ émí a dó wa ɖe a flá bǐ. É ɖo nǔ ɖě ná wa wɛ ǎ. Ó ɖo nǔ e lɛ́ vɛ́ n'i tawun bɔ é nɔ wa azɔ̌ tɔn é ɔ́. Ényí ɖɔ wegɔ́ mɛ wɛ un zé dó é ná nyɔ́, é ka ní mɔ̌, un nɔ mɔ̌. É nɔ ɖe sakpata dó xwé gbe nú mɛ, bɔ é nɔ ɖo vǐ lɛ́ɛ fán wɛ kétékété, bɔ a traité ɖě, é nɔ lɛ́ traité ɖě. Nɛ́ ɖɔ a kpé amasin ɔ́ bó ɖa ɖ'ayǐ wɛ ɔ́, ɖě ná wá ǎ. É ka nyí ɖo jijɛ mɔ̌ bɔ a bló ɔ́, é ná sú nu ná. Nǔvɛ́nú yětɔn wɛ. Ɖě nɔ gbɔn wǔtu nú vǐ lɛ́ɛ bɔ mɛ ɖě tɔn bɔ é gosín mɛ ɖě jɔn mɛ ɖěvo. É nɔ lɛ́ xá mɛ ɖě. É gosín mɛ ɖěvo mɛ ɖěvo jɔn. Nyikɔ yi nǔgbó. Ahwangbanu wɛ. Ahwangbanu nɛ nǔgbó. Ahwangbanu wɛ. Mawu walayi. É gba ahwan. Ee nɛ hǔn o. É kpo ɖěvo ǎ, é kpo ɖěvo ǎ. É sixú hán ǎ. Amɔ̌ fínɛ́ é ɔ́, ó cá ɖɔ tɔn ɖó fínɛ́ xóxó. É ka tunwun ɖó atín ɖé wú, é ɖó ná tunwun ɖó ɖɔ tɔn wú. Gbangban gidigidi. Fínɛ́ wɛ è nɔ tunwun ɖɔ mɛ élɔ́ mɛxó wɛ nyí. É ná bo ma nyí mɛxó ǎ hǔn, ninɔmɛ mɛxó tɔn ɖo así tɔn. É ɖó nǔnywɛ́ káká yi. É ɖó nǔnywɛ́ dodó. Hǔn ɖɔ ɔ́, a ɖó ná tunwun dandan gɔ́ nú atín ɔ́. Ɖɔ tɔn e fínɛ́ é ɔ́, é nyí nǔ ɖaxó ɖé yɛ nɔ bló ǎ mɛ. Nǔ ɖě ka nɔ hwe ǎ lóo. Mɛ mǐtɔn ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ mǐ nɔ bló amasin ɖé lɛ́ɛ káká bɔ mɛ ɖaxó ɔ́, é sɔ́ nɔ xo gan ɔ́ gbeɖé ǎ. È nɔ bló amasin bló káká. Alɔ̌tlɔ ɔ́ sɔ́ nɔ xo ta ɖɔ un ɖe mɛ. Mi mɔ dɔ ye wa ama mi mɔ dɔ trɔ lɔ lɔ gi. Mi mɔ dɔ ye dɔ blɔ blɔ lɔ gi ɖe ga yi. É ma sɔ́ zé ta, mɛ ɖaxó sɔ́ zé ta. É nɔ sɔ́ nɔ zé ta ɖěbǔ ǎ, bɔ è bló nǔ bǐ ɔ́, é nɔ gló. Éo, é bló mɔ̌. Bɔ dó wɛ na yɔ, dó wɛ na ká ba gbɔn nɔ gbe. Bɔ nyɔ̌nu lɛ́ɛ nɔ bɔ bɛ́ azɔ̌ énɛ́ ɖo zǎn mɛ ma mɔ tán. Nyɛ ná yi ama ló do ba yi. Mǐ ná zé ɖɔ tɔn, ɖɔ tɔn wɛ ná só. Ɖɔ tɔn wɛ ná só. Mǔ tɔn abǐ axia bɛ. Mǔ mɔ̌ wɛ ná nɔ bɛ ná só. Bó ná yí sin tɔn kpɛɖé. Bó ná é só bǐ xwé ɖó sin. É só, é nɔ ná sin kpɛɖé. É nɔ ná sin. É nyí sin sukpɔ́ ɖé nɔ ná kpɛɖé jɛ́n. É ka nylá dín ǎ. Bɔ è nǎ zé sin énɛ́ ɖě mɔ̌, bó ná gɔ́ nǔ énɛ́ mǐtɔn kpɛɖé ná, axléma. Ama ɖé nyí xléma bó ɖo é nɔ mɔ ɖo nǔsatɔ́ lɛ́ɛ gɔ́n. Axléma, è nǎ gɔ́ ná, è nǎ gɔ́ ná kpowun. Bɔ è nǎ bló dó kɔtɔ mɛ. Bɔ mɛ ɖaxó ɔ́, è nǎ nɔ lɛ wǔ n'i zǎnzǎn. Bó ná lɛ́ lɛ gbadanu. Bɔ ganxixo ná jɛ te nú alɔ̌tlɔ kpó ta tɔn kpó. Mi kɔ amɔ mi na mɔ avagún ma ɖo xo jɔ ɖɔ ɖɔ jɛ ko ɖɔ. Ma glɔ xo jɔ ɖɔ we ɖɔ ke un kún nɔ nylá nukún mɛ o. É ɖɔ ama aɖɔ élɔ́ kpódó axléma kpó, è nǎ só élɔ́ bó ná yí sin ɔ́, bó ná zé kpódó axléma kpó, bó ná mɔ aɖǐ kɔtɔ gɔ́ ná bó ná nya. Bɔ é sɔ́ bǐ xwé, é zé ma dó klɔ́ mɛ ɖaxó ná zǎnzǎn lɛ́ɛ, ma klɔ́ gbadanu. Bó ná mɛ ɖaxó énɛ́ tɛ o d'amlɔ bǐ ɖ'ayǐ ɔ́. É ná jɛ tite, má jɛ wúzɛn lo. Ényí ɖɔ mo ɖɔ mo ɖɔ amǎga nɔ d'amlɔ wa ɛ. A nya angɔ bɛ yi ga. Un do avɔ wú ná. Renfort nɛ́ a bló nɛ́ ma. Renfort nɛ́. É ɖɔ a wá niveau énɛ́ hǔn a byɔ́ renfort mɛ. Renfort mɛ nɛ́ a byɔ́. Koyi. Yě amɔ ɖe kɔ mɛ. É kpɔ ɖíe. É ɖɔ yě nú ya ba yi ɖo. Un do nɔ direct. A ma nɔ direct. É lɛ, énɛ́ wá yi ɔ́. Ní nɔ li. Mi ko yi atɔn mɛ mɔ̌ din mɛ. Mi ko yi atɔn mɛ, ní nɔ li. Lo ɔ́, a mɔ épine ɖé mǐ ɖɔ xó tɔn ɖ'ayǐ ɔ́, é ma ɖó nǔ sóví ɖɔhun ɖo wǔtu a? Nɛ́ ɖɔ a zé sóví énɛ́ ɔ́, nǔ jɛ nǔ ɖé jɛ jǐ tɔn ǎ. Nɛ́ ɖɔ a ɖɔ nǔ ɖé gbe ɔ́ ná jɔ. É ma ɖɔ. É wɛ zɔ́n bɔ un ɖɔ xó ɖé lɛ́ɛ ɖe. Ama énɛ́ ɖésú ɔ́ ní mǐ kpɔ́n ɔ́, ma wá avakú. Ní é jɛ ama ɖé jí bó jɛ susu jí, é nɔ ɖó kan ɖé. Kan ɖé nɔ ɖó só lɛ́ gbɔn wǔtu tɔn mɔ̌ ɖidó. Énɛ́ ɔ́, Non, só yɛ tɔn syɛ́n ǎ, é wɛ ǎ. É wɛ, éyɛ ɖó sóví ǎ. É ɖó nǔ e ɖo aɖi, épine ɖě ɖo aɖi bɔ é syɛ́n ɔ́, bó nɔ sɔ́ mɛ, é wɛ ǎ. É wɛ ǎ. Ama vo wɛ ɖó énɛ́ ɔ́. Tlɛn ma wan gbo é wɛ ɖó énɛ́ ɔ́. Alors, amɔ a ɖɔ mlɔ yɛ jama, yɛ jama. Ama wa ɖo fɛ do de. Ama yɛ agbɛ, agbɛ ti ma. Ayi, é ɖɔ mǐ ní vun kan do ba ti ba ti ɖo la mɔ wɛ. Ama ti ɖo la mɔ wɛ. Ná mɔ. Xlɛ́ ya xlɛ́ we. Ná mɔ. Xlɛ́ ya xlɛ́ we. Ná mɔ. Ó ɖo bǐbí wɛ mɛ. É ɖo bǐbí wɛ mɛ. É sɔ́ nyí xóxó ɔ́ ɖɔhun ǎ mɛ. Ya yětɔn a. Ó sì ó nya ɛ sín dɔ̌n, é sɔ́ ɖo tɔ mɛ abí ɔ́ ya. Hǔn é ko se tó ɖo fí bó tunwun nǔ ɖo fí. Ava kú. Ava kú. A ko tunwun ɖo fí din. Ava kú. A ko bí ɖo fí. Ava kú xó élɔ́ dó yɛ wa. Tɔ ko ya yi tɔ. Mi ko yi wɛ ɖagbe ká. Gbɛgbó gbɛví gbó. Mǐ yó bló ɖó agbo mɛ Káláví bɔ xóxó. Un ɖe sɔ́ ɖó xwe dó ya. Có wɛ bǐ xwé nú é ɖo agbo mɛ Káláví. Ényí ɖɔ é yi dɔ̌n hǔn sa nɛ́ é yi kpɔ́n mɛ ɖo dɔ̌n bó lɛ́ wá ná. Mi ka ná wa ayǐkúngban mitɔn lɛ́ɛ bǐ. Azɔn nabí a dɔn dɔ̌n ɖo semaine élɔ́ mɛ? É gló we wɛ o, mǐ yó yí we ɖó fí. Azɔn nabí mi dɔn dɔ̌n to semaine élɔ́? Nyɛ dɔn xwé gbe bó fɔ́n. Mɛ ce lɛ́ɛ bǐ, nǔ víví ɔ́ kpɛkpɛ ɖɔ nú bá wɔ égbé tɔn. Nú bá wɔ mǐ kó wá bá yi mɔ̌ ǎ o. Lě e é víví mi gbɔn nɛ́ é ɔ́, é ɔ́ mi gbɛ d'é wú bó ná klú gbɔn mɔ̌, é ná mɔ xú. Fí e è nɔ ɖɔ klú mɔ xú ɖe é. É ná mɔ xú ɔ́ mi gbɛ. Kpata yo. Ɛ nɔ klú ká bó nɔ d'amlɔ. Bó nɔ d'amlɔ d'é go. Mi dó gbe nú mɛ bǐ, bó ɖɔ lé é ná cɛ nú mi. Tsenawa Couture, é wɛ bló élɔ́ nú mi. Yawu do ɖɔ cɛ. Tɛgbɛ fí. Fɛnaba Couture, Fɛnaba Couture, Fɛnaba Couture, Fɛnaba Couture, ma flin lɔ gbele gbele. Azɔ avɔ tó yi dɔn bɛ gɔn ma tɔ nu we wɛ. Avɔ jɔ na ɖe jo ni wɛ. Avɔ jɔ na ɖe jo ni wɛ do bayi. Bɛ gɔn ma tɔ nu we wɛ. Avɔ jɔ na ɖe jo ni wunya wunya. Ɖeɖe xɔ mɔ ɖɔ yɔ, o ni nya tó e ɖe ɖo fo kɔn gǔdo, azɔn nabí e ta avɔ sɛ́ dó mi gbɔn. Ɖɔ xó ɖɔ xó bó. Axɔ ɖɔ wɛ. Axɔ ɖɔ wɛ. Ɖɔ xó ɖɔ. Ebe nde nde ke ya. Adonayi wɛ ná dó gbe ɖo Paraná, zogbajɛ fínɛ́ fa fínɛ́. Eye vɛ nɔ tɛ́nkpɔ́n. Mi dó gbe nɛ. Eyo, a dó gbe Adonayi, mi dó gbe tɔn lɔ tawun ɖɔ ɖe mɔ lɔ bɛ yi yɔ. Ni ma bɛ yi li kpo kino. Ni ɔ wa ni lɛ ni lɛ ni lɛ kpɔn ni lɛ kpɔn ni lɛ kpɔn. E ma ni ɔtsɔ mi tɔn gba ya sa. Amɔ ni ma ni kɔ ɔtsɔ mi tɔn sa nɔ. Amɔ tete ayi numɔ yi gbɔ nɛ. A dó gbe tɔn ni. Ná dó gbe nú yě mɛ agɔngló jǐ sóví lɛ́ɛ bǐ, dó gbe nú yě sɛ́ dó gbɛ kɔn hɔn lě dɔn ɖɔ yě ní kúdó mɛ kpɔ́n kúdó yɛ̌yi kpán. Bó ná dó gbe nú yě mɛ e ko nyí hwɛkpo yɔxɔ lɛ́ɛ bǐ, lɛ́ɛ yě ní kúdó azɔ̌ yětɔn. Gbɛví gbɔ̌ ná lɔ nú zutakún ná dɔn gbangban gbégbédí ɖó numɔ yi gbɔn nɛ. A dó gbe ná hwɛkpo yɔxɔ lɛ́ɛ, lɔ ná dó gbe ná we ɖa zǎn wɛ lɛ, zǎn ɔ́ ví zǎn wɛ lɛ ɖɔ ná yi ní kúdó mɛ kpɔ́n bó yɛ gbogbo agbali lɛ́ɛ kpó. Ɖɔ bó yi lɛ ma ɖó gǎnjɛ tɔn kpó ya. Numɔ e gbɔn nɛ. Dó gbe ná Sa Majesté tɔsú xɔsú okpɔ azǔn ná. Ɖɔ ná ní kúdó. É tlé káká sɛ́ numɔ e jɛ ɖo dó gbe ná hǔnɔgán jɔwámɔ aja ɖo hwe ɖó agě kɔn avungba ná wú ma gbagán. É ɖɔ kpɔ ɖo gbɛ̌ nusísí kpɔ kúkú nusísí ɖo é ɖo agba mɛ gbɔn lɛ ko ɖo mi kpɔ́n gbangban gbégbé ɖɔ mlɔmlɔ é nɔ fifi ná ye wú gán titewungbe sɛ́ numɔ e jɛ ɖo. Papa Tɛtɛ, n ma ga hwɛn gbɔn ɔlɔkpa ɖe o kpékpé mɛ wa. A dó gbe nú Nicolas Kɔgbe. É ɖo Libreville. É ɖo Libreville. Gabon, é ɖo mi kɔnta o. É xlɛ́ ɖɔ a ɖo gbejí nú mi ɖo dɔn. Dó gbe ná yɛ mɔ ní bɛ yi diaspora. Mɔ ní bɛ yi Benin fí. Ɖe mɔ ní ɖo Gabon. Lɛ bǐ kpata dó gbe ɛ mi a te ma. Dó gbe ɖɔ yɛ ní kú dɔ sɔn etɔn sɛ́ numɔ. É jɛ ɖo numɔ é yi gbɔn nɛ. Mi gbɔn ka ní gbɛ dó gbe ná luka luku lɛ bǐ kpakpata. Mawu ní cɔ lékpo lékpo mitɔn. Sɛfɛ ló ke dúdú a ɖo fokɔn ɖo godrɔ fɔn Mawu ní kpɔn mi lɛ. É ma dó bú gbɔn lɔ gba ɖe kpékpé mɛ wa. Ényí ɖɔ mu ɖɔ mu ɖɔ aliwu ɖé ma dín wa o. È mlɔ́ dó aliwu ní gbɛ jí wa. Lékpo lékpo mitɔn ɛsɛ yɔyɔ lɔ ná jɔ wú ná luka luku. Mi gbɔn ka gbɛn ɖɔ mlɔ mlɔ mlɔ. Akila sɔ élɔ́ ní nɔ mlɔ jí dó ba émí ɖo. Ényí a jɛ xɔ lɛ fun mɛ fɔn. Matin tɔ nyi sɛ. Mi gbɛ kpo lɔ ɖɔ kɔn jɛ lɔ jan jan. Ɖo ná jlɔ tɔ azǎn kpé ɔ azǎn yi. O mɛ síbígbe jɛ ɖe nú we. Sɔn mi lé azǎn wo gɔn. Síbígbe jɛ ɖe bɔ mɛ yi gba. Logozo xɛ. E ma yi go yi. Logozo xɛ mi wo yi gbɛ. Gbangban gbidigbidi. Ye ka nu Desperado ní asi quitté son groupe lɛ mɛ. Nu a tun ye ɖe. Vi wɛ nɔ ɖi nɔ. Vi ɖi nɔ. Vi wɛ nɔ ɖi nɔ. Mɔ yi dandan ɖo gbɛgbó. Amu nɔ ma ɖi vi wa. Ayi ayi nɔ bo vi ɖi wɛ. Xó ɖěvo wa nú we. O ye wlɔ nɛ. Mi a dó gbe tɔn nɛ. Falida Wesuga. Élɔ́ mɔ ye wa ni nya wa jɛ kɔ lɛ fo mɛ kpɔn. Agi ɖɔ Modeste hun ɖe kpɔn jí ɔ. Élɔ́ a ná mɔ ganjí. YouTube, Twitter, Facebook, oke eke te mi kele bǐ kpata Play Store. E ɖe jí. Mɔ ma nɔ sɛ́ mɔ jɛ ɖo gbla mi tɔ ɖe. Mi ka ɖó mi ye mɔ ní bɛ yi. Ɔzɔn mɛ wɛ nyi atɔ lɛ. Ɔzɔn mɛ mɔ nyi ɔzɔn mɛ lɛ. Mi wa mi lɛ din. Mi asɔ mi da jo. Mi se mi da jo. Wɛ ke nu mɛ mɔ ní bɛ yɛ mɛ yɔyɔ lɛ yɔ. Ye ní do ado yi kɔ ɖo. Ɔzɔn mɛ wɛ mi tɔn gbangban. Ɔjɔ ɖe ɔjɔ ɖe kpé nɛ ya ɔ. Mi lɛ ɖó jlǒ kókó ná mi. Sɛ́ numɔ e jɛ ɖu. Mi kɔn ɛsɛ zɔn mi jí. Numɔ e gbɔ nɛ. Égbé tɔn e ma ɖu ná hú gán ní wa. Mi fó fɛ, lɛ tɛnmɛ ná kíkpó ɖɔ mlɛ Mawu ɖo mi cɔ ká yɛ sá ɖe gbe ɔ. Mi gɔ ali lɛ kpan nukɔn mi nɔ zo, ɔlɔkpa vo kpódó gblagada, wumɛ vo, lě vo kpó. Wá yi bó wá.